con los buenos días, tardes o noches. Bienvenidas y bienvenidos sean a Radio Voz de la Herramienta. En esta ocasión leeré Solitaña, de Miguel de Unamuno. Solitaña. Solitaña, vete a la montaña, dile al pastor que traiga buen sol para hoy y pa' mañana y pa' toda la semana. Canto infantil bilbaíno. Érase en Artecalle, en Tendería o en otra cualquiera de las 7 calles, una tiendecita para aldeanos, a cuya puerta paraban muchas veces las zamudianas con sus burros. El cuchitril daba a la angosta portalada y constreñía el acceso a la casa un banquillo lleno de piezas de tela, paños rojos, azules, verdes, pardos y de 1000 colores para sayas y refajos. Colgaban sobre la achatada y contrahecha puerta pantalones, blusas azules, elásticos de punto abigarrados de azul y rojo, fajas de vivísima púrpura pendientes de sus 2 extremos, boinas y otros géneros, mecidos todos los colgajos por el viento noroeste que se filtraba por la calle como por un tubo y formando a la entrada como un arco que ahogaba a la puertecilla. Las aldeanas paraban en medio de la calle, hablaban, se acercaban, tocaban y retocaban los géneros. Hablaban otra vez, iban, se volvían, entraban y pedían, regateaban, se iban, volvían a regatear y al cabo se quedaban con el género. El mostrador, reluciente con el brillo triste que da el roce, estaba atestado de piezas de tela. Sobre él unas compuertas pendientes que se levantaban para sujetarlas al techo con unos ganchos y servían para cerrar la tienda y limitar el horizonte. Por dentro de la boca abierta de aquel caleidoscopio, olor a lienzo y humedad por todas partes y en todos los rincones, piezas, prendas de vestido, tela de tierra para camisas de penitencia, montones de boinas, todo en desorden agradable, en el suelo, sobre bancos y en estantes, y junto a una ventana que recibía la luz opaca y triste del cantón, una mesilla con su tintero y los libros de Don Roque. Era una tienda de género para la aldeanería. Los sentidos frescos del hombre del pueblo gustan los choques vivos de colorines chillones. Buscan las alegres sinfonías del rojo con el verde y el azul, y las carotas rojas de las mozas aldeanas parecen arder sobre el pañuelo de grandes y abigarrados dibujos. En aquella tienda se les ofrecía todo el género a la vista y al tacto, que es lo que quiere el hombre que come con ojos, manos y boca. Nunca se ha visto género más alegre, más chillón y más frescamente cálido, en tienda más triste, más callada y más tibiamente fría. Junto a esta tienda, a un lado, una zapatería con todo el género en filas, a la vista del transeúnte. Al otro lado, una confitería oliendo a cera. Asomaba la cabeza por aquella cáscara cubierta de flores de trapo el caracol humano, húmedo, escondido y silencioso, que arrastra su casita, paso a paso, con marcha imperceptible, dejando en el camino un rastro viscoso que brilla un momento y luego se borra. Don Roque de Aguirregoicoa y Aguirrebecúa, por mal nombre Solitaña, era de por ahí, de una de esas aldeas de Chorierricos o cosa parecida, si es que no era de hacia la parte de Arrigorriaga. No hay memoria de cuándo vino a recalar en Bilbao, ni de cuándo había sido larva joven, si es que lo fue en algún tiempo, ni sabía a punto cierto
cómo se casó ni por qué se casó, aunque sabía cuándo, pues desde entonces empezaba su vida. Se deduce a priori que le trajo de la aldea algún tío para dedicarle a la tienda. Nariz larga, gruesa y firme, el labio inferior saliente, ojos apagados a la sombra de grandes cejas, afeitado cuidadosamente, más tarde calvo, manos grandes y pies mayores. Al andar se balanceaba un poco. Su mujer, Rufina de Bengoechevarri y Goicoechezarra, era también de por ahí, pero aclimatada en Artecalle, una ardilla, una cotorra y lista como un demonio. Domesticó a su marido, a quien quería por lo bueno. Era tan infeliz Solitaña. Un bendito de Dios, un ángel, manso como un cordero, perseverante como un perro, paciente como un borrico. El agua que fecunda a un terreno esteriliza a otro, y el viento húmedo que se filtraba por la calle oscura hizo fermentar y vigorizarse al espíritu de doña Rufina, mientras aplanó y enmoheció al de don Roque. La casa en que estaba plantado don Roque era viejísima y con balcones de madera. Tenía la cara más cómicamente trágica que puede darse. Sonreía con la alegre puerta y lloraba con sus ventanas tristes. Era tan húmeda que salía moho en las paredes. Solitaña subía todos los días la escalera estrecha y oscura, de ennegrecidas barandillas, envuelta en efluvios de humedad picante, y la subía a oscuras sin tropezarse ni equivocar un tramo, donde otro se hubiera roto la crisma, y mientras la subía lento e impasible, temblaba de amor la escalera bajo sus pies y la abrazaba entre sus sombras. Para él eran todos los días iguales e iguales todas las horas del día. Se levantaba a las 6, a las 7 bajaba a la tienda, a la 1 comía, cenaba a eso de las 9 y a eso de las 11 se acostaba. Se volvía de espalda a su mujer y, recogiéndose como el caracol, se disipaba en el sueño. En las grandes profundidades del mar viven felices las esponjas. Todos los días rezaba el rosario, repetía las avemarías como la cigarra y el mar repiten a todas horas el mismo himno. Sentía un voluptuoso cosquilleo al llegar a los ora por nobis de la letanía. Siempre, al Agnus, tenían que advertirle que los ora por nobis habían dado fin. Seguía con ellos por fuerza de inercia. Si algún día por extraordinario caso no había rosario, dormía mal y con pesadillas. Los domingos lo rezaba en Santiago, y era para Solitaña goce singular el oír medio amodorrado por la oscuridad del templo que otras voces gangosas repetían con él, a coro, ora por nobis, ora por nobis. Los domingos, a la mañana, abría la tienda hasta las 12, y a la tarde, si no había función de iglesia y el tiempo estaba bueno, daban una vuelta por Begoña, donde rezaban una salve y admiraban siempre las mismas cosas, siempre nuevas para aquel bendito de Dios. Volvía repitiendo qué hermosos aires se respiran desde allí. Subían las escaleras de Begoña y un ciego, con tono lacrimoso y solemne: «Considere, noble caballero, la triste oscuridad en que me veo. La Virgen Santísima de Begoña os acompañe, noble caballero». Solitaña sacaba 2 cuartos y le pedía 3 ochavos de vuelta. Más adelante, cuando comparezcamos ante el Tribunal Supremo de la Gloria, Solitaña le daba 1 ochavo. Luego una mujercilla viva: «Una limosna, piadoso caballero».
Otro ochavo. Más allá, un viejo de larga barba blanca, gafas azules, acurrucado en un rincón con un perro y con la mano extendida. Otro más adelante, enseñando una pierna delgada, negra, untosa y torcida, donde posaban las moscas. Dos ochavos más. Un joven cojo pedía en vascuence y a este Solitaña le daba un cuarto. Aquellos acentos sacudían en el alma de don Roque su fondo yacente y sentía en ella olor a campo, verde como sus paños para sayas, brisas de aldea, vaho de humo del caserío, gusto a borona. Era una evocación que le hacía oír en el fondo de sí mismo, y como salidos de un fonógrafo, cantos de mozas, chirridos de carros, mugidos de buey, cacareos de gallina, piar de pájaros, algo que reposaba formando légano en el fondo del caracol humano, como polvo amasado con la humedad de la calle y de la casa. Solitaña y el mostrador de la tienda se entendían y se querían. Apoyando sus brazos cruzados sobre él, contemplaba a los chiquillos que jugaban en el regatón para desagüe, chapuzando los pies en el arroyuelo sucio. De cuando en cuando, el chinel, adelantando alternativamente las piernas, cruzaba el campo visual del hombre del mostrador, que le veía sin mirarle y sacudía la cabeza para espantar alguna mosca. Fue en cierta ocasión como padrino a la boda de una sobrina, a refrescar un poco la cabeza, decía su mujer, a estirar el cuerpo, siempre metido aquí como un oso. Yo ya le digo, Roque, vete a dar un paseo, toma el sol, hombre, toma el sol, y él nada. A los 3 días volvió diciendo que se aburría fuera de su tienda. Él lo que quería es encogerse y no estirarse. Los estirones le causaban dolor de cabeza y hacían que circulara por todas sus venas la humedad y la sombra que reposaban en el fondo de su alma angelical. Eran como los movimientos para el reumático. Marrano, más que marrano, le decía doña Rufina. Pareces un topo. Solitaña sonreía. Otro de sus goces, además del de medir telas y los ora por nobis, era oír a su mujer que le reñía. Qué buena era Rufina. Venía alguna mujer a comprar. Vamos, ya me dará usted a 18. No puede ser, señora. Siempre dicen ustedes lo mismo. Es usted más carero. Lo menos la mitad gana usted. Nada, a 18, a 18. No puede ser, señora. Vaya, me lo llevo. Tome usted. Señora, no puede ser. Bueno, lo será siquiera a 18 y medio. Vaya, me lo llevo. No puede ser, señora. Vencida al fin por el eterno martilleo del hombre húmedo, o se iba o pagaba los 20. Así es que preferían entenderse con ella, que aunque tampoco cedía, daba razones, discutía, ponderaba el género, en fin, hablaba. Pero para los aldeanos no había como él, paciencia vence a paciencia. La tienda de Solitaña era afortunada. Hay algo de imponente en la sencilla impasibilidad del bendito de Dios. Los hombres exclusivamente buenos atraen. Cuando llegaba alguno de su pueblo y le hablaba de su aldea natal, se acordaba del viejo caserío, de la borona, del humo que llenaba la cocina cuando, dormitando con las manos en los bolsillos, calentaba sus pies junto al hogar, donde chillaban las castañas, viendo balancearse la negra caldera pendiente de la cadena negra. Al evocar recuerdos de su niñez, sentía la vaga nostalgia que experimenta el que salió niño de su patria
y vive feliz y aclimatado en tierra extraña. Eran grandes días de regocijo cuando él, su mujer y algunos amigos iban a merendar al campo o a hacer alguna fresada. Se volvían al anochecer tranquilamente a casa, sintiendo circular dentro del alma todo el aire de vida y todo el calor del sol. Una vez fueron en tartana a las arenas. Nunca había visto aquello Solitaña. Oh, los barcos, cuánto barco. Y luego el mar con olas. A Solitaña le gustaba el monótono resuello de la respiración del monstruo. Qué hermoso acompañamiento para la letanía. Al día siguiente, viendo correr el agua sucia por el canalón de la calle, se acordaba del mar, pero allí, en su tienda, se palpaba a sí mismo. Por Navidad se reunían varios parientes. Después de la cena había bailoteo, y era de ver a Solitaña agitando sus piernas torpes y zapateando con sus pies descomunales. ¡Qué risas! Bebía algo más que de costumbre, y luego le llamaba hermosa y salada a su mujer. Bajo el mismo cielo, lluvioso siempre, Solitaña era siempre el mismo. Tenía en la mirada el reflejo del suelo mojado por la lluvia. Su espíritu había echado raíces en la tienda, como una cebolla en cualquier sitio húmedo. En el cuerpo padecía de reuma, cuyos dolores le aliviaba el opio de las conversaciones de sus contertulios. Iban a la noche de tertulia un viejo siempre tan guapo, Viscor, según él decía, alegre y dicharachero, que contaba siempre escenas de caza y de limonada. Otro que cada 8 días narraba los fusilamientos que hizo Zurbano cuando entró en Bilbao en el año 41. Y algunas veces un cura muy campechano. Siempre se hablaba de estos tiempos de impiedad y liberalismo. Se contaban hazañas de la otra guerra y se murmuraba si saldrían o no otra vez al monte los montaraces. Solitaña, aunque carlista, era de temperamento pacífico, como si dijéramos ojalatero. Sin dejar de atender a la conversación, de interesarse en su curso, pensando siempre en lo último que había dicho el que había hablado el último, se dirigía a los rincones de la tienda. Servía lo que le pedían, medía, recibía dinero, lo contaba, daba la vuelta y se volvía a su puesto. En invierno había brasero y por nada del mundo dejaría Solitaña la badila, que manejaba tan bien como la vara y con la cual revolvía el fuego mientras los demás charlaban. Y luego, tendiendo los pies con deleite, dormitaba muchas veces al arrullo de la charla. Su mujer llevaba la batuta, la emprendía contra los negros, lamentaba la situación del Papa, preso en Roma por culpa de los liberales, duro con ellos. Ella era carlista porque sus padres lo habían sido, porque fue carlista la leche que mamó, porque era carlista su calle, lo era la sombra del cantón contiguo y el aire húmedo que respiraban, y el carlismo, apegado a los glóbulos de su sangre, rodaba por sus venas. El viejo, siempre tan guapo, se reía de esas cosas. Tan alegres eran blancos como negros, y en una limonada nadie se acuerda de colores. Por lo demás, él bien sabía que sin religión y palo no hay cosa derecha. Hablaban de una limonada. ¿Qué limonada?, decía el que vio los fusilamientos de Zurbano. Pedazos de hielo como puños navegaban allí. «Tendríais sarbitos», interrumpió el viejo, siempre tan guapo. «En la limonada hacen falta sarbitos. Sin sarbitos,
limonada fachuda, es como tambolín sin chistu. Cuando están aquellos cachitos helados que hacen mal en los dientes, entonces unas tajaditas de lengua no vienen mal. Sí, lengua también, pero sobre todo sarbitos, que no falten los sarbitos. Solitaña sonreía, arreglando el fuego con la badila. A mí ya me gusta también un poco merlucita en salsa, volvió el otro. Con la limonada, cállate hombre, no digas sin sorgadas. Tú estás tocao. Merluza en la salsa con limonada, a ti solo se te ocurre. Tú dirás lo que quieras, pero pa' mí no hay como la merluza. La de Bermeo se entiende, nada de merluza de Laredo, cada cosa de su paraje. Sardinas de Santurce, angulitas de la isla y merluza de Bermeo. No haga usted caso a eso, dijo el cura. Yo he comido en Bermeo unas sardinas que talmente chorreaban manteca. Sin querer se les caía el pellejo, y estando en Deva, unas angulitas de aguinaga, que vamos. Bueno, hombre, pues, ¿qué digo yo? Cada cosa en su sitio y a su tiempo. Luego los caracoles, después el besugo. Hicimos una caracolada poco antes de entrar Zurbano el año... Ya te he dicho muchas veces, le interrumpió el viejo siempre tan guapo, que tú no sabes ni coger ni arreglar los caracoles, y sobre todo te vuelvo a decir, y no le des más vueltas, que con la limonada sarbitos, y al que te diga merluza en salsa le dices que es un arlote barragarri, si no vendrías a decirme a mí. Y si a mí me gusta en la limonada merluza en salsa, entonces no sabes comer como Dios manda. Que no sé. Bueno, interrumpió el cura para cortar la cuestión. ¿A que no saben ustedes una cosa muy curiosa? ¿Qué cosa? Que los ingleses nunca comen sesos. Ya se conoce, por eso están colorados, dijo el viejo guapo, porque en cambio te zampan cada chuleta cruda y te pescan cada zapalora. Esos herejes, empezó doña Rufina, y venía rodando la conversación a los liberales. Cuando los contertulios se marchaban, cerraban la tienda doña Rufina y su marido. Contaban el dinero cuidadosamente, sacaban sus cuentas. Luego, con una vela encendida, registraban todos los rincones de la tienda, miraban tras de las piezas, bajo el mostrador y los banquillos. Echaban la llave y se iban a dormir. Solitaña no acostumbraba a soñar. Su alma se hundía en el inmenso seno de la inconsciencia, arrullada por la lluvia menuda o el violento granizado que sacudía los vidrios de la ventana. Al día siguiente se levantaba como se había levantado el anterior, con más regularidad que el sol, que adelanta y atrasa sus salidas, y bajaba a la tienda en invierno entre las sombras del crepúsculo matutino. En Jueves Santo parecía revivir un poco el bendito caracol. Se calaba levita negra, guantes también negros, chistera negra que guardaba desde el día de la boda, e iba con un bastoncillo negro a pedir para la soledad de la negra capa. Luego, en la procesión, la llevaba en hombros, y aquel dulce peso era para él una delicia solo comparable a una docena de letanías con sus 572 ora por nobis. Pobre ángel de Dios, dormido en la carne. No hay que tenerle lástima, era padre y toda la humedad de su alma parecía evaporarse a la vista del pequeño. Besos, ¡quiá! Esto en él era cosa rara.
Apenas se le vio besar a su hijo, a quien quería, como buen padre, con delirio. Vino el bombardeo. Se refugió la gente en las lonjas y empezó la vida de familias acuarteladas. Nada cambió para Solitaña, todo siguió lo mismo. La campanada de bomba provocaba en él la reacción inconsciente de un Ave María y la rezaba pensando en cualquier cosa. Veía pasar a los chimberos de la otra guerra como veía pasar al eterno chinel. Si el proyectil caía cerca, se retiraba adentro y se tendía en el suelo presa de una angustia indefinible. Durante todo el bombardeo no salió de su cuchitril. La noche de San José temblaba en el colchón, tendido sobre el suelo, ensartando avemarías. Si al cabo entraran, decía doña Rufina, ya le haría yo pagar a ese negro de don José María lo que nos debe. Su hijo fue a estudiar medicina. La madre le acompañó a Valladolid. A su cargo corría todo lo del chico. Cuando acabó la carrera pensaron por un momento dejar la tienda, pero Solitaña sin ella hubiera muerto de fiebre, como un oso blanco transportado al África ecuatorial. Vino el terremoto de los Osunas, y cuando las obligaciones bambolearon, crujió todo y cayeron entre ruinas de oro familias enteras. Se encontró Solitaña una mañana lluviosa y fría, con que aquel papel era papel mojado, y lo remojó con lágrimas. Bajó mustio a la tienda y siguió su vida. Su hijo se colocó en una aldea, y aquel día dio don Roque un suspiro de satisfacción. Murió su mujer, y el pobre hombre, al subir las escaleras, que temblaban bajo sus pies y sentir la lluvia, que azotaba las ventanas, lloraba en silencio con la cabeza hundida en la almohada. Enfermó. Poco antes de morir le llevaron el viático, y cuando el sacerdote empezó la letanía, el pobre Solitaña, con la cabeza hundida en la almohada, lanzaba con labios trémulos unos imperceptibles orá pro nobis, que se desvanecían lánguidamente en la alcoba, que estaba entonces como ascua de oro y llena de tibio olor a cera. Murió. Su hijo le lloró el tiempo que sus quehaceres y sus amores le dejaron libre. Quedó en el aire el hueco que al morir deja un mosquito, y el alma de Solitaña voló a la montaña eterna, a pedir al pastor, él que siempre había vivido a la sombra, que nos traiga buen sol para hoy, para mañana y para siempre. Bienaventurados los mansos. Hasta aquí la lectura. Nos estaremos escuchando en próximos audios. Un abrazo y hasta siempre.